Liga Futeból Timor-Leste, LFTL, ofisialmente deklara ba públiku abertura Liga Timorense époka 2022 to'o 2023, ne'ebé sei realiza iha Estádiu Munisipál Dili, sesta-feira semana ne'e. Diretór Kompetisaun Liga Futeból Timor-Leste, LFTL, Martino Ribeiro, hato'o asuntu ne'e iha konferénsia imprensa ne'ebé realiza iha Estádiu Munisipál Dili, kuarta-feira, loron 15 fulan Fevereiru semana ne'e. Liga ne'e para kleur ona. Jogadór sira abandona. Depois, derrepente liga ne'e komesa, maksudnya preparasaun ba klube hotu-hotu, ya, Timor ne'e ba menus. Ba ami hanesan nu'udar treinadór ne'e ba ami menus, tanba ami preparasaun iha fulan ida ou fulan rua de'it. Mesmu balu la to'o fulan rua. Hanesan ami la to'o fulan rua, maksudnya preparasaun ba ami ne'e menus. Mas ita sei simu de'it realidade ita-nia situasaun kompetisi rai-laran mas ne'e. Ho preparasaun mínimu ne'e, ita-boot sira prontu atu enfrenta jogu ne'e? Ami prontu, ami prontu. Mesmu ke ami preparasaun mínimu, mas ha'u fiar ha'u-nia jogadór sira, sira bele halo buat ruma. Martinho mós husu ba adeptu futeból sira iha munisípiu Dili hakbesik an ba iha Estádiu Munisipál Dili, sesta-feira tuku 4 loraik hodi akompaña abertura jogu ne'e. Iha sorin seluk, treinadór klube FC Porto Taibesi, Mirobaldo Bento rekoñese atividade liga paradu kleur ona, jogadór barak abandona no la hala'o treinu. Mas ohin treinadór sei ko'alia tiha ona katak ami enfrenta preparasaun ne'e tanba ho tempu ne'ebé barak. Ne'ebé ami antes ne'e jogadór sira mós oráriu liga anunsia ona, ami tenke fó, tenke sira katak imi komesa prepara imi kondisaun fíziku ida por ida, depois ami treina hamutuk, i ami-nia treina hamutuk ne'e foin semana rua balu, balu ida-ne'e enfrenta porke ba nia kondisaun fíziku ba jogadór nian. Maibé ita-nia kondisaun mas ne'e, i maibé jogu primeiru ida-ne'e ami hakarak halo surpreza ba ami-nia ekipa tanba ita mai ho atmosfera ne'ebé foun, treinadór foun, jogadór foun hela hamutuk, i ami-nia diretór tékniku foun, entaun ami sei halo buat ruma hakarak primeiru jogu ida-ne'e. Treinadór Aitana FC, José Fonseca dehan, jogadór Aitana FC prontu joga hasoru Porto Taibesi FC, no garantia sira sei manán. Entretantu, klube sia mak sei joga iha LFTL, Primeiru Divizaun époka ne'e, hanesan FC Porto Taibesi, Aitana FC, Karketu Dili FC, AS Ponta Leste, ADSLB Laulara, Asalam FC, Emanuel FC, Académica FC, ikusliu mak Atlético Ultramar, ne'ebé muda naran ona ba Coração FC. Reportajen Jimmy Pires, Televizaun Timor Post.